Erra Fazira, wanita yang selama ini dikenali dengan senyuman manis dan pesona bintang filmnya, akhirnya memilih untuk memecah kesunyian yang membelenggu dirinya bertahun-tahun lamanya. Di balik cahaya lampu sorot, di balik pentas glamor yang sering membuatkan peminat terpesona, tersembunyi sebuah kisah getir yang hanya dirinya dan anak-anaknya benar-benar faham. Perkahwinannya dengan Engku Emran Engku Zainal Abidin, yang pada awalnya disambut dengan doa dan harapan, sebenarnya adalah lembaran penuh luka yang disimpan rapi, sehingga kini tiba saatnya untuk didedahkan kepada dunia. Semuanya bermula dengan kepercayaan seorang wanita yang menaruh harapan kepada seorang lelaki, yang dia sangka akan menjadi pelindung dan pembimbing keluarga kecil mereka. Namun, apa yang berlaku selepas lafaz akad itu hanyalah sebaliknya. Erra Fazira perlahan-lahan merasakan dirinya terperangkap dalam sebuah ikatan yang membebankan jiwa, di mana kata-kata manis yang pernah diucapkan di awal cinta bertukar menjadi dingin, bahkan kadangkala menikam hatinya tanpa belas kasihan. Bertahun-tahun, Erra coba menutup segala luka dengan senyuman. Di hadapan media, dia tetap berdiri anggun, tetap menjawab setiap pertanyaan dengan bijaksana. Tetapi di balik pintu rumah, hanya ada sunyi, hanya ada air mata yang jatuh tanpa sesiapa tahu. Engku Emran, lelaki yang pernah digelar penyokong setia, berubah menjadi bayangan yang menakutkan, dingin, menjauh, dan seolah-olah tidak lagi peduli dengan kesejahteraan istri dan anak-anaknya. Malam-malam panjang sering menjadi saksi kepada pertengkaran kecil yang akhirnya menjadi lautan besar. Anak-anak yang masih kecil hanya mampu berdiam, mendengar suara tinggi ayah mereka, dan melihat wajah ibu yang menahan sebak. Erra berusaha keras untuk tidak menunjukkan kelemahan di depan mereka, tetapi jiwa seorang ibu tidak mampu sepenuhnya melindungi. Dia tahu, setiap kata pedih yang dilemparkan bukan hanya melukai dirinya, tetapi juga menoreh hati anak-anaknya yang tidak berdosa. Satu peristiwa yang menjadi titik tolak dalam hidupnya terjadi pada suatu malam yang tampak biasa. Erra, yang baru pulang dari sebuah acara rasmi, mendapati rumahnya sunyi. Anak-anak sudah tidur, tetapi Engku Emran duduk sendirian dengan wajah yang tidak ramah. Kata-kata yang keluar malam itu begitu tajam, membelah hatinya berkali-kali. Ia bukan sekadar kemarahan biasa, tetapi satu penghinaan yang membuatkan Erra sadar bahwa semua harapan yang pernah dia pegang kini sudah hancur berderai. Malam itu, dia duduk di hujung katil, menatap siling, dan bertanya kepada dirinya sendiri, sampai bila dia harus bertahan? Namun, meskipun hatinya retak, Erra masih cuba bertahan demi anak-anak. Dia percaya bahwa seorang ibu harus berkorban, bahwa mungkin satu hari nanti keadaan akan berubah. Tetapi tahun demi tahun berlalu, dan yang berubah hanyalah dirinya. Semakin letih, semakin rapuh, semakin hilang sinar. Media sering bertanya tentang kebahagiaan rumah tangga mereka, dan Erra hanya mampu menjawab dengan senyuman hambar yang penuh kepalsuan. Tiada siapa tahu bahawa selepas sesi wawancara itu, dia akan pulang ke rumah, menanggalkan solekan, lalu menatap wajahnya sendiri di cermin dengan pertanyaan yang sama. Siapa sebenarnya dirinya sekarang? Seorang bintang, seorang istri, atau hanya seorang wanita yang terperangkap dalam penderitaan yang tiada penghujung? Akhirnya, dia sampai pada titik di mana dirinya tidak lagi mampu menipu hati. Cinta yang pernah wujud telah lama mati, diganti dengan luka yang menumpuk setiap hari. Keputusan untuk berpisah bukanlah sesuatu yang mudah, tetapi itu adalah satu-satunya jalan yang memberi ruang untuk dia bernafas semula. Namun, meskipun ikatan perkahwinan itu hanya bertahan setahun, kesannya begitu mendalam. Luka yang ditinggalkan tidak semudah itu sembuh, dan Erra tahu dirinya kini membawa sebuah beban yang akan terus mempengaruhi hidupnya. Bukan sahaja kerana kekecewaan terhadap suami,
tetapi juga karena dia harus menjelaskan kepada anak-anaknya mengapa rumah tangga mereka runtuh begitu cepat. Dan saat dia berdiri di hadapan orang ramai, mengumumkan keputusannya, dunia seakan terdiam. Tiada siapa menyangka, di sebalik keindahan sebuah perkahwinan selebriti, tersembunyi kebenaran yang begitu kelam. Era Fazira akhirnya memutuskan untuk membuka mulut, untuk membiarkan orang tahu bahwa dia juga seorang manusia, seorang wanita yang pernah mempercayai cinta, namun akhirnya rebah di hadapan kenyataan pahit. Tetapi, apa yang membuat kisah ini lebih perit adalah rahasia yang belum sepenuhnya terungkap. Ada sesuatu di balik sikap Engku Emran, sesuatu yang membuatkan Era tidak pernah benar-benar mendedahkan seluruh kebenaran. Seolah-olah ada lapisan yang lebih dalam, sebuah rahasia yang hanya dia dan Tuhan tahu. Dan mungkin itulah yang membuatkan kisah perkahwinan singkat ini terus menjadi tanda tanya besar bagi mereka yang mengikuti perjalanan hidupnya. Ada malam-malam tertentu di mana Era Fazira akan duduk sendirian di ruang tamu rumahnya, lampu dipadamkan, hanya ditemani cahaya samar dari lilin wangi yang sudah separuh cair. Di hadapannya, secawan teh melati yang sudah lama sejuk, tidak disentuh. Tangannya menggenggam erat selendang kecil milik anaknya. Satu-satunya benda yang membuatkan dia berasa masih ada kekuatan untuk bertahan. Pada saat-saat begini, Era bukan lagi seorang selebriti yang dikenali ramai, tetapi hanya seorang ibu, seorang wanita biasa yang menanggung luka di dada. Kadangkala, dia akan terdengar bunyi langkah kaki Engku Emran di koridor. Bunyi itu yang seharusnya memberi rasa aman, sebaliknya membuat jantungnya berdegup laju. Setiap langkah mendekat membawa ketegangan, seolah-olah rumah itu sudah kehilangan kehangatan. Mata Era akan segera memandang lantai, mengelak dari menatap wajah suaminya. Dia tahu, satu pandangan saja boleh menyalakan api pertengkaran yang tidak pernah padam. Anaknya, yang masih kecil ketika itu, sering bertanya dengan suara polos, "Mama, kenapa Papa marah lagi?" Pertanyaan itu bagai sebilah pisau, merobek hatinya setiap kali ia dilontarkan. Era hanya mampu tersenyum hambar, lalu memeluk erat tubuh kecil itu. Dia ingin menjawab dengan kejujuran, tetapi bagaimana mungkin seorang ibu sanggup menghancurkan dunia anaknya dengan kebenaran yang terlalu pahit? Era masih ingat suatu pagi, ketika dia sedang menyikat rambut anaknya di depan cermin bilik tidur. Anak itu memandang wajah ibunya yang kusut, lalu berkata perlahan, "Mama cantik, tapi Mama selalu nampak sedih." Kata-kata itu membuatkan Era terdiam. Air matanya jatuh tanpa dia sadar. Itulah momen di mana dia benar-benar melihat dirinya melalui mata anak kecil itu. Seorang wanita yang kehilangan cahaya. Engku Emran, dalam pandangan orang luar, mungkin kelihatan seperti lelaki yang berjaya, berkarisma, seorang suami idaman. Tetapi bagi Era, dia hanyalah bayangan asing yang semakin lama semakin jauh. Ada kalanya, Emran pulang lewat malam, tanpa kata, hanya membanting pintu dan melangkah ke bilik tanpa menoleh. Bau asap rokok dan parfum asing menempel pada bajunya, meninggalkan tanda tanya yang tidak berjawab. Era berpura-pura tidak melihat, berpura-pura tidak menghidu, tetapi jauh di sudut hatinya, dia tahu ada sesuatu yang tidak pernah akan kembali sama. Dia pernah coba mencari kekuatan dengan menulis. Dalam sebuah buku nota kecil berkulit coklat yang disembunyikan di dalam laci meja riasnya, Era menuliskan setiap rasa yang tidak mampu diucapkan. Halaman-halaman itu penuh dengan coretan tangisan, doa, dan kata-kata yang hanya dia sendiri faham. Ada malam di mana dia menulis, "Aku penat, aku ingin bebas, tetapi anak-anakku, bagaimana nasib mereka jika aku pergi?" Detik-detik kecil dalam kehidupan sehari-hari yang seharusnya indah, seperti makan malam bersama keluarga, menonton televisi, atau berjalan di taman, semuanya menjadi dingin.
Era sering mendapati dirinya duduk di meja makan yang sunyi, hanya ditemani bunyi sudu dan garpu. Sementara Emran sibuk dengan teleponnya, tidak mengangkat kepala pun untuk menatap wajah mereka. Anak-anak coba berbicara, tetapi suara mereka hilang ditelan keheningan yang menyesakkan. Pernah satu kali anaknya membawa lukisan ke meja, melukis sebuah rumah dengan matahari bersinar terang di atasnya. Tetapi rumah itu hanya ada Era dan anak kecil berdiri berpegangan tangan. Tiada ayah dalam gambar itu. Saat Era bertanya, anak itu hanya menjawab polos, "Papa tak pernah ada di rumah." Kata-kata itu menghantam Era lebih kuat daripada apapun yang pernah diucapkan Emran. Hari-hari berlalu, dan Era semakin kehilangan dirinya. Dia tidak lagi ketawa seperti dulu, tidak lagi menari di dapur sambil menyanyi lagu kegemarannya. Cermin di kamar mandi mendedahkan wajah yang semakin pucat, mata yang sembab karena kurang tidur. Setiap kali dia berdiri di hadapan kamera, dunia hanya melihat glamour. Tetapi Era tahu, di balik itu, dirinya hanyalah serpihan jiwa yang coba bertahan. Kemuncak dari segalanya tiba pada satu malam hujan lebat. Guruh menggegar langit, petir menyambar, dan di dalam rumah, suara pertengkaran sekali lagi meletus. Kali ini, anak-anak menangis teresak-esak, berlari ke arah ibunya untuk berlindung. Era memeluk mereka erat, tubuhnya bergetar, air mata bercampur dengan air hujan yang merembes dari tingkap terbuka. Dalam hatinya, dia tahu, malam ini bukan sekadar pertengkaran biasa. Malam ini adalah panggilan terakhir, satu tanda bahwa dia tidak boleh lagi menunda keputusan yang seharusnya sudah lama dibuat. Namun, walaupun semuanya tampak jelas, sesuatu tetap mengikatnya. Ada rahasia yang dia sembunyikan, sesuatu yang hanya dia dan Tuhan tahu. Rahasia itu membuatkan dia ragu, membuatkan dia terus memendam. Dan disitulah misteri ini bermula. Misteri yang menjadikan kisah Era Fazira bukan sekadar cerita tentang perkahwinan gagal, tetapi sebuah perjalanan batin yang gelap, penuh tanda tanya, dan belum pernah sepenuhnya terungkap. Selepas malam hujan itu, hidup Era Fazira tidak lagi sama. Ada sesuatu dalam dirinya yang berubah, bukan hanya kerana pertengkaran itu, tetapi kerana sejenis kesedaran yang perlahan-lahan meresap ke dalam fikirannya. Dia mula sadar bahawa selama ini, dia bukan sekadar menanggung sakit hati seorang istri, tetapi juga memikul beban yang jauh lebih besar, sesuatu yang tidak boleh dia ceritakan kepada sesiapa pun. Hari-harinya diteruskan dengan rutin yang sama, bangun pagi, menyiapkan anak-anak, menghadiri acara seni, menjawab pertanyaan media dengan senyuman yang sudah terlalu terlatih. Namun, jauh di sudut hatinya, dia membawa sebuah rahasia yang membuatkan setiap langkah terasa berat. Ada momen tertentu, ketika dia duduk di dalam kereta selepas acara, jendela ditutup rapat dan dunia di luar berlalu pantas, dia akan menutup mata dan bertanya, adakah aku sedang menipu semua orang? Atau sebenarnya aku menipu diriku sendiri? Engku Emran semakin menjauh. Hubungan mereka, yang dahulu masih punya sisa-sisa percakapan sopan, kini hanya tinggal diam. Kadangkala, hanya bunyi pintu yang ditutup kasar, atau helaan nafas panjang yang terdengar dari bilik sebelah. Tetapi diam itu bukanlah ketenangan. Diam itu menyimpan sesuatu. Sesuatu yang Era sendiri tidak pasti mampu dia ungkapkan tanpa mengguncang segalanya. Ada kejadian kecil yang sering menghantui pikirannya. Suatu petang, ketika mengemas meja kerja suaminya, Era terjumpa sepucuk surat yang tidak pernah dikirimkan. Tulisan tangan itu jelas milik Emran, namun isinya samar, penuh dengan frasa yang seakan-akan ditujukan kepada seseorang yang bukan dirinya. Dia tidak berani membaca sampai habis. Jantungnya berdegup kencang, tangannya menggigil. Surat itu segera dilipat semula, dimasukkan kembali ke dalam laci, seolah-olah dia takut pada kebenaran yang mungkin menunggu di akhir ayat.
Sejak hari itu, setiap kali Emran keluar rumah, Era merasa dirinya sedang diperhatikan oleh bayangan yang tidak dapat dia lihat. Kadang-kadang, telepon rumah berdering tanpa suara di hujung talian. Kadang-kadang, dia menemui bunga segar di depan pintu tanpa nota pengirim. Perkara-perkara kecil ini, meskipun tampak remeh, perlahan-lahan membina sebuah ketegangan yang tidak dapat dijelaskan. Apakah ia kebetulan? Atau ada sesuatu yang lebih gelap sedang berlaku di balik layar hidupnya? Anaknya yang semakin membesar turut merasakan sesuatu yang janggal. Suatu malam, ketika Era menidurkan anaknya, si kecil berbisik, "Mama, kenapa Papa selalu sembunyi-sembunyi telepon?" Siapa yang dia bercakap bila Mama tak ada? Era tidak punya jawaban. Dia hanya mengusap rambut anaknya, memberi senyuman hambar, lalu memadam lampu. Tetapi pertanyaan itu terus terngiang di telinganya, bagai gema yang tidak mau hilang. Di hadapan cermin, Era mula melihat dirinya sebagai watak dalam sebuah cerita yang dia sendiri tidak faham penghujungnya. Dia terperangkap dalam teka-teki yang diciptakan oleh orang yang sepatutnya melindunginya. Setiap bayangan di cermin seolah-olah berbisik, "Ada sesuatu yang kamu tidak tahu." Malam-malam panjang menjadi semakin berat. Era sering terjaga dari tidur karena bunyi pintu yang dibuka perlahan atau bisikan telepon yang segera dimatikan bila dia bangun. Dia pernah coba bertanya, tetapi jawaban yang diterimanya hanyalah dingin dan penuh amarah, membuatkan dia kembali memilih diam. Dalam diam itu, rahasia semakin membesar, semakin menyesakkan dada. Pernah, dalam sebuah acara rasmi, Era melihat sepasang mata yang menatapnya dari jauh. Mata itu penuh dengan sesuatu yang sukar ditafsirkan, seakan-akan tahu sesuatu tentang dirinya. Dia berpaling, tetapi tatapan itu tetap mengikuti. Malam itu, meskipun ramai orang mengelilinginya, Era merasa sendirian, terperangkap dalam sebuah permainan yang dia tidak tahu siapa dalangnya. Buku nota kecil yang menjadi tempat dia meluahkan rasa kini semakin penuh. Setiap halaman berisi serpihan teka-teki, coretan tentang surat misteri, tentang bunga tanpa nama, tentang tatapan asing. Dia tidak menulis jawaban, hanya menulis pertanyaan. Dan di antara pertanyaan-pertanyaan itu, satu kalimat berulang kali muncul. Apakah aku benar-benar mengenali suamiku? Namun, di sebalik semua kebingungan itu, ada sesuatu yang membuat Era terus bertahan. Entah kerana anak-anak, entah kerana dia masih berharap ada jawaban yang akan merungkai segalanya. Dia tahu keputusan untuk meninggalkan perkahwinan itu adalah langkah yang pasti, tetapi ada perasaan bahawa sebelum pintu itu ditutup, dia perlu mengetahui kebenaran sepenuhnya. Dan disitulah kisah ini menggantung, di antara cinta yang sudah mati, luka yang semakin dalam, dan rahasia yang belum terungkap. Era Fazira berdiri di persimpangan jalan, dengan hati yang penuh luka dan pikiran yang dipenuhi pertanyaan. Setiap langkah ke depan terasa berat, setiap bayangan di belakang membuatnya ragu. Kerana di balik semua penderitaan itu, masih ada sesuatu yang belum dia ceritakan. Sesuatu yang jika terbongkar, mungkin akan mengubah segalanya. Bunga itu kembali muncul di depan pintu rumahnya. Putih, segar, tanpa sehelai nota pun. Era Fazira berdiri lama di ambang pintu, menatap kelopak yang masih basah dek embun pagi. Tangannya ragu-ragu menyentuh jambangan itu, seolah-olah setiap kelopak menyimpan rahasia yang dia takut untuk bongkar. Siapa yang meletakkannya? Mengapa tanpa nama? Adakah ia tanda cinta? Atau mungkin tanda amaran? Surat dalam laci meja kerja Emran masih menghantui fikirannya. Beberapa kali dia hampir berani untuk membacanya sepenuhnya, tetapi setiap kali juga tangannya menggigil, hatinya bergetar. Dia seakan tahu bahawa jawapan yang menunggu di dalam surat itu bukanlah sesuatu yang akan menenangkan, tetapi sebaliknya membuka luka yang lebih dalam. Jadi dia memilih untuk menangguhkan, terus hidup dalam ketidakpastian,
kerana ketidakpastian kadang lebih mudah ditanggung daripada kebenaran yang terlalu pahit. Namun, tatapan asing itu, mata yang pernah dia lihat di sebuah acara rasmi, tidak pernah hilang dari ingatannya. Ada sesuatu pada cara mata itu menatapnya, seolah-olah menyimpan cerita yang berkait rapat dengan hidupnya. Malam-malam berikutnya, Era sering bermimpi tentang tatapan itu. Bangun dengan jantung berdegup laju, seolah-olah seseorang sedang mengintai dari balik tirai. Hari demi hari, ketiga-tiga tanda itu, bunga tanpa nama, surat rahsia, tatapan asing, berpadu menjadi teka-teki yang menekan batinnya. Dia cuba merangkai potongan puzzle ini, tetapi semakin cuba, semakin bercelaru fikirannya. Setiap kali dia hampir menemui jawaban, sesuatu menghentikan langkahnya, seakan dunia enggan membenarkannya mengetahui segalanya sekaligus. Anaknya pula semakin bijak memerhati. Suatu petang, ketika mereka duduk di ruang tamu, si kecil bertanya dengan polos, "Mama, bunga tu dari siapa? Kenapa Papa tak pernah tanya pasal bunga tu?" Era hanya diam, cuba tersenyum, tetapi hatinya berdetak keras. Pertanyaan itu terlalu dekat dengan kebenaran yang dia cuba elak. Anak kecilnya, tanpa sadar, sudah mula menyusun potongan-potongan rahasia yang dia sendiri belum berani akui. Suasana rumah semakin berat. Emran jarang pulang, dan bila pulang pun hanya diam atau kemarahan yang dibawa. Era sering duduk di meja makan, menatap kerusi kosong di hadapannya, membayangkan wajah lelaki yang dulunya pernah dia cintai. Tetapi sekarang, lelaki itu bagaikan asing, bagaikan bayangan yang semakin kabur, dan mungkin tidak pernah benar-benar menjadi miliknya. Pada satu malam yang tenang, ketika semua orang sudah tidur, Era duduk di ruang tamu dengan buku nota kecilnya. Lilin menyala, jam berdetik perlahan, dan dia mula menulis. Tangannya gemetar, matanya basah, tetapi kali ini dia tidak menulis tentang kesedihan semata. Dia menulis tentang teka-teki yang membelenggunya, tentang bunga yang muncul tanpa nama, surat yang tak terbaca, dan tatapan asing yang menghantui. Setiap kata yang ditulis terasa seperti doa, atau mungkin seperti jeritan yang dia sembunyikan terlalu lama. Dan di akhir halaman itu, dia menulis satu ayat yang aneh, seakan keluar dari bawah sadarnya. Mungkin semua ini bukan tentang dia, tetapi tentang aku. Apa maksudnya? Dia sendiri tidak tahu. Tetapi kalimat itu membuatnya termenung lama, menatap lilin yang semakin pendek, api yang berkelip-kelip seperti hendak padam. Pagi berikutnya, bunga kembali muncul di pintu. Kali ini bukan putih, tetapi merah, masih tanpa nama. Era memandanginya lama, lalu membawa masuk jambangan itu tanpa berkata apa-apa. Anak-anak bertanya, dia hanya tersenyum samar. Hari terus berganti, tetapi teka-teki itu tidak pernah terjawab. Surat masih tersimpan dalam laci, tatapan asing itu masih menghantui, dan bunga-bunga tanpa nama terus datang silih berganti. Hidup Era Fazira menjadi seperti panggung teater tanpa skrip akhir, penuh adegan, penuh emosi, tetapi tidak ada penutup tirai yang jelas. Mungkin ada kebenaran yang tidak akan pernah dia temui. Mungkin juga ada sesuatu yang sengaja disembunyikan darinya, sesuatu yang hanya akan terungkap bila waktunya tiba. Atau mungkin kebenaran itu terlalu rumit untuk difahami, sehingga lebih baik ia kekal sebagai misteri. Dan disitulah kisah ini berhenti, bukan dengan jawaban, bukan dengan kesimpulan, tetapi dengan keheningan yang penuh tanda tanya. Kerana ada kalanya hidup tidak memberi kita noktah. Ia hanya memberi koma, membiarkan kita tertanya-tanya, berulang kali, apakah sebenarnya yang berlaku di balik semua ini?